şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme hakkınız değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Dinleme hakkınız değil. Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Sonuçta sınıf hapşırılar yaşısıyla giremeyin. Hem de izini tamamen dinliyorsun. Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Gereksiz Şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz. Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Dinleme hakkınız Sonuçta sınıf hapşırılar yaşısıyla giremeyin. Hem de izini tamamen dinliyorsun. Derslere gel. Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz? Bu ne gerekse? Sizin dinleme vaktiniz değil mi? Niye böyle gereksiz şeylerle uğraşıp kafanızı şişiriyorsunuz?